Uposathakaraṇato pubbe navidaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasammajjanañca tathāpāṭibujjharaṇañca āsanāpanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhāpanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaparisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha parimesu catūsu cicchesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa āditaṃ natthi. Aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi ārāmikehi bhikkhūhipi kakkakatāni pariniṭṭhitatāni honti. Chandāharaṇaparisuddhi āharaṇāni pana imissaṃ sīmāyaṃ aṭṭhabhāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma etakaṃ atikkantaṃ etakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ. Utūnīdha pana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ vassānotu imasmiñca utumhi iminā pakkhena eko uposatho sampatto. Dve uposathā atikkantā, pañca uposathā avasiṭṭhā, ekā ca pavāraṇā avasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbehi samantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagghe uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ekatāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana catupaññāsa bhikkhū sannipatitā honti. Iti evaṃ sabbehi samantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitaṃ natthi. Iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ kakkakatāni karaṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā. Evantaṃ navidaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce saceso divaso caturāsī paṇṇarasī sāmaggīyamaññataro yathācituposatho paṇṇaraso. Yāvatikā ca bhikkhū kammappattā sakuposathārahā pañca vā tato vātirekā pāpakatā pārājikaṃ anappaṇā saṅghena vā anukkhittā. Te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā. Tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo nivijjanti. Tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyo puggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti. Kātuṃ yuttarūpaṃ uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ asevanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassāya āpatti so vicareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhī bhave kho panāyasmantena parisuddhāti vesissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anusāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ na vicareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto pakatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti vikātabbā, vikatā hi sabbaso hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti saṃvasso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññavāsinaṃ geyyasaññātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā hateyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi mūḷho hosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvasso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā sampādeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, Ambho purisa, kiṃ tuyhiminā pāpakena jīvitena mataṇṇena jīvitā seyyoti. Iti cittamano cittasaṅpato anekaparyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya. Ayampi pārājiko hoti saṃvaso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ ārāmaṇīyajānadassanasamudācareyyaṃ, iti jānāmi, iti passāmīti, tato apare samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ āvuso vacaṃ ajānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā. Ayampi pārājiko hoti saṃvaso. Viruddhā kho sāmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu ññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathāpure tathāpacchā, pārājiko hoti saṃvaso. Tathāhi sāmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāhi sāmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho pana sāmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi, aññatra supinantaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippaṇṇacittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, aṭṭhagāhaṃ vā veṭigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā āgāsaparāmasa vā, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippaṇṇacittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathā taṃ yūyavati me duṭṭhupasaññitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippaṇṇacittena mātugāmassa santike akāmapariyāyavaṇṇaṃ bhāseyya, idadaggaṃ bhagini paricariyānaṃ, yamādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ, etena dhammena paricareyyāti meduṇūpasaññittena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthī vā purisamatiṃ purisare vā itthīmatiṃ, cāyaratne vā chāraratne vā, antamasottakaṇhikāyapi, saṅghādiseso. Saññattikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kāriyamānena assāmikaṃ uddesaṃ pamāṇikā karetabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ. Ādisesā 12 veṭeṭiyo sukkaṭā veṭeṭā tiriyā sattantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ nārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhū vatthusmiṃ aparikkamane saññattikāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū vā nābhineyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kāriyamānena sassāmikaṃ uddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ nārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhū vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū vā nābhineyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhullasopaṭīto amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāmaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato apare samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ atirekaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāsi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhullaso upaṭīto aññabhikkhuyassa adhikaraṇassa kiñcidesaṃ desamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāmaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato apare samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhikkhuyyañceva taṃ atirekaṃ hoti, koci deso desamatto upādinno, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāsi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa abhereyya parakkameyya, petaraṃ saṃvattanikaṃ vattanikaṃ samādeyya paggayha tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā samaggassa saṅghassa abhereyya parakkami, petaraṃ saṃvattanikaṃ vattanikaṃ samādeyya paggayha aṭṭhāsi. Sametāyasmā saṅghena, samaggo hi saṅgho saṃvattamaṇo anivattamaṇo ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañca ce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissaggeyya, iccetaṃ saraṇaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vattavādakā, eko dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: Māyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avacuttha, tamavatha ceso bhikkhu, parivāravaca ceso bhikkhu, amhākañce so bhikkhu chandañca ruciñca adātha, vo ratiṃ jānāti, no bhāsate, amhākaṃ petaṃ kamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassu vacanīyā: Māyasmanto evaṃ avacuttha, na ceso bhikkhu, tamavatha ceso bhikkhu, pariyāvāti. Māyasmantānapi saṅghabhedo duṭṭhuccattha, sametāyasmā tāna saṅghena, samaggo hi saṅgho saṃvattamaṇo anivattamaṇo ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañca ce samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajeyyuṃ, iccetaṃ saraṇaṃ, no ce paṭinissajeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva duppaññattāniko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi saddhammikaṃ vuccamāno attānaṃ viccayaṃ karoti: Mā māyasmanto kiñci avacuttha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahaṃ pāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viramatthāyasmato mā maṃ vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassu vacanīyo: Māyasmā attānaṃ vacanīyā akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu. Āyasmāpi bhikkhū vadetu saddhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti saddhammena, evaṃ saṃvaḍḍhā hi tassa bhagavato parisā, yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo Tassa pattiriṃsakāyavadanañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭicchadeyya iccetaṃ saraṃ. No ce paṭicchadeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu pariyeva aññataraṃ gāmaṃ vaṇigāmaṃ vā pabbajāya viharati kuḷadosako pāpakasamācārā sañceva suyyanti ca kuḷañca tena duṭṭhāni sañceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kuḷadosako samācāro āyasmato kho pāpakasamācārā sañceva suyyanti ca kuḷāni cāyasmatā duṭṭhāni sañceva suyyanti ca, pakkamatāyasmā imaṃ mahāvasālante idha vasenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandakāmino ca bhikkhū dosakāmino ca bhikkhū mohakāmino ca bhikkhū bhayakāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbajati ekaccaṃ na pabbajantīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Māyasmā evaṃ vacanāya bhikkhū chandakāmino ca bhikkhū dosakāmino ca bhikkhū mohakāmino ca bhikkhū bhayakāmino āyasmā kho kuḷadosako samācāro āyasmato kho pāpakasamācārā sañceva suyyanti ca kuḷāni cāyasmatā duṭṭhāni sañceva suyyanti ca, pakkamatāyasmā imaṃ mahāvasālante idha vasenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo. Tassa pattiriṃsakāyavadanañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭicchadeyya iccetaṃ saraṃ. No ce paṭicchadeyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā nava. Paṭhamāpattikā cattāro. Yāvatatiyaṃ akāyassaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā akāmā pārivaṭṭabbā, pārivaṭṭapassena bhikkhunā uttariṃ jātabbaṃ, bhikkhunā mattāya paṭibhajitabbaṃ. Chinnamānato bhikkhu yassa siyā vīsatikano bhikkhusaṅgho, tassa so bhikkhu appetabbo, ekena ce ūno vīsatikano bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ appeyya, so ca bhikkhu anappito, te ca bhikkhū gārayhā, ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve niyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāraho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, dāmena santeyya vā, tassā mātugā disvā tiṇṇaṃ dāmānaṃ iyattharena vadeyya, parāyikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dāmānaṃ iyattharena kāretabbo, parāyikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā santeyya vā, tassā mātugā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dāmo niyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāraho nisajjaṃ kappeyya, dāmena santeyya vā, tassā mātugā disvā dvinnaṃ dāmānaṃ iyattharena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dāmānaṃ iyattharena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā santeyya vā, tassā mātugā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dāmo niyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve niyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ gacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā uparasmiṃ kaṭhinena sahapramāṇaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, atha antikāyamato nissaggiyaṃ pāṭiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā uparasmiṃ kaṭhine ekarattampi bhikkhussa cīvarena vippavaseyya, aññatra bhikkhussa pāṭiyā nissaggiyaṃ pāṭiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā uparasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppādeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippamevaṃ kāretabbaṃ. No cassa pāripūrimāsapparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ. Ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya, tato te uttariṃ nikkhipeyyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pāṭittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpi vā racchāpi vā ākoṭāpi vā, nissaggiyaṃ pāṭiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā yāvahattto cīvaraṃ paṭiggaṇheyya, aññatra paṭivattakā, nissaggiyaṃ pāṭiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ apattiṃ vā kappattāniyaṃ vā cīvaraṃ byāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pāṭittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naḷṇacīvaro, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātiko gahapati vā gahapattāni vā gahaṃhi cīvarehi vyatthuṃ pavāreyya, santhalottaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sandhitabbaṃ, tato te uttariṃ sandhiyeyya, nissaggiyaṃ pāṭiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapattāniyassa vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthānuṇā bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe aparivitto saṃvihitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya: Sādhu vata māyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādeyīti. Kalyāṇakamyameva taṃ upādāya, nissaggiyaṃ pāṭiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapattānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakkhaṭā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvarāni cetāpetvā itthānuṇā bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe aparivitto saṃvihitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya: Sādhu vata maṃ samanto imehi paccekavasavatthipaccayena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetā vā sādetha upovasantā ekena tikarayānakappattaṃ pāthāya nissakiyaṃ pāṭideyyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddesaṃ rājā vā rājabhaggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā duttena cīvaracetāpetaṃ pahīneyya. Iminā cīvaracetāpenena cīvaraṃ cetāpetā vā yathā nānaṃ bhikkhuṃ cīvarena ajjhāhīti. So ce dutto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante samantaṃ uddissa cīvaracetāpetaṃ ābhataṃ paṭiggaṇhātu asamacīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dutto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappeyyanti. So ce dutto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci veyyāvacca karoti cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsiko vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dutto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante asamaveyyāvaccakaraṃ niddisi, saññatto so mayaṃ upasaṅkamitabbo asamakālena cīvarena, taṃ ajjhādesatīti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvīkātuṃ cariyaṃ sāretabbo: Attho me āvuso cīvarenāti. Dvīkātuṃ cariyamano sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhitippādeyya, iccetaṃ sāraṃ, no ce abhitippādeyya, catukkhātuṃ pañcakkhātuṃ cakkhātuṃ paramattunibbutena uddissa ādātabbaṃ. Catukkhātuṃ pañcakkhātuṃ cakkhātuṃ paramattunibbutena uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhitippādeyya, iccetaṃ sāraṃ, no ce abhitippādeyya, tato ce univayamāno taṃ cīvaraṃ abhitippādeyya, nissaggiyaṃ pāṭideyyaṃ, no ce abhitippādeyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, tatthāsamaṃ vā gantabbaṃ dutto vā pāhetabbo. Yaṃ kho tumhe samanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahiṇittha, na tañca tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhūti, yuñjantā samanto sakaṃ mā vo sakaṃ vināsāti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvarogapadhammo. Yo pana bhikkhu koci missakaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pāṭideyyaṃ. Yo pana bhikkhu suttakarakkhāya ekalakkhaṇopanānaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pāṭideyyaṃ. Navaṃ pana bhikkhu santhataṃ kārayamānena dvebhāge suttakarakkhāya ekalakkhaṇopanānaṃ ādātabbā tatiyaṃ oṭānaṃ catutthaṃ gocarayānaṃ. Ādātā ca bhikkhu dvebhāge suttakarakkhāya ekalakkhaṇopanānaṃ tatiyaṃ oṭānaṃ catutthaṃ gocarayānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pāṭideyyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā sabbattha niddhāretabbaṃ. Orena ce channaṃ vasānaṃ taṃ santhataṃ visaṭetvā visaṭetvā navaṃ santhataṃ kārāpeyya, aññatra bhikkhu sabbadiyyaṃ, nissaggiyaṃ pāṭideyyaṃ. Nisīdanasanthataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasanthatassa samantā sugatavatthī ādātabbā upaṭṭhānakaraṇāya. Ādātā ca bhikkhu purāṇasanthatassa samantā sugatavatthīṃ navaṃ nisīdanasanthakaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pāṭideyyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānamaggapāṭinassa ekalakkhaṇomāne uppadeyyuṃ. Ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni paṭiggahetvā atiyojanāparamaṃ saha āhāretabbāni. Asante hārake tato ce uttariṃ hareyya, asantepi hārake nissaggiyaṃ pāṭideyyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā ekalakkhaṇopanīto vā avivadassa avivaddhassapi vā, nissaggiyaṃ pāṭideyyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā paṭiggahetvā sādiyeyya, nissaggiyaṃ pāṭideyyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pāṭideyyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavaigiyaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pāṭideyyaṃ. Kosivaggo dutiyo. Dasāhaparamaṃ atirekapaṭṭho dhāretabbo taṃ atikkāmayato, nissaggiyaṃ pāṭideyyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcapatthalena pattena nānaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pāṭideyyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nisādātabbo. Yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno padātabbo: Ayaṃ te bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabbo ti. Ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāniyāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ: sabbi navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paṭirūpetabbāni, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pāṭideyyaṃ. Māso seso gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ, addhamāso seso gimhānanti nivāsetabbaṃ. Orena ce māso seso gimhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya, orenaddhamāso seso gimhānanti katvā nivāseyya, nissaggiyaṃ pāṭideyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kuppito anattamano chindeyya vā chindāpeyya vā, nissaggiyaṃ pāṭideyyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ sutaṃ viññāpetvā tatheva ehi cīvaraṃ vāyāpeyya, nissaggiyaṃ pāṭideyyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako kappati vā kappatāni vā tatheva ehi cīvaraṃ vāyāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe apparittito taṃ tatheva ehi upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya: Idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati. Āyatañca karotha, vittañca appaṭittañca suvittañca suppavāyitañca suvilekhitañca suvitañcitañca karotha. Appeva nāma mayampi yasamantānaṃ kiñcimattaṃ anupādeyyammāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupādeyya, antamaso piṇḍapātamattamhi, nissaggiyaṃ pāṭideyyaṃ. Dassanāgataṃ kaliṅgare. Puna maṃ bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāvakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ce uttariṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pāṭideyyaṃ. Upavāsaṃ kho pana katikā puna maṃ. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammattāni sampaṭipayyāni, tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viṭṭhanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ aññākāre nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senāgamanāya, paccayo tena cīvarena vippavāsāya. Chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ. Tato te uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusappariyaṃ nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Patvā kho tattiyo uddiṭṭhā kho samanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā. Tamhā tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ gacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Omasavāde pācittiyaṃ. Bhikkhupesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anusamppannaṃ balaso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anusampannena uttari dve rattarī atthaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttari ca pañcavajjahi dhammaṃ deseyya aññatra mayūnapurissaviggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa anuttariṃ manussadhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa catutthaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusappariyaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ careyya khānāpeyya, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātapayattāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ussāpadake khīlake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ākāsokāse sañcaritvā vā sañcārāpetvā vā taṃ paṭikkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya na pucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ sañcaritvā vā sañcārāpetvā vā taṃ paṭikkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya na pucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānapubbuggataṃ bhikkhuṃ anupakhajja seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti, etadeva paccayā karitvā aññāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārāti careyya vā na cārāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā hatthappātakaṃ vā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā upadīsi vā paṭipajji vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāvatativaḷḷakoṭṭhassa āhārārammaṇāya ālokasandhinikkhamāya sāmīcidassanaṃ pariyāyaṃ aparinite cittena adhiṭṭhātabbaṃ. Tato te uttariṃ aparinitepi citto adhiṭṭhaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇṇamattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Sammatopi ce atthaṅgate suriye bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunū passamphayaṃ usaṃmitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyasmayo gilāno hoti bhikkhuniyāyaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyo ovadantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra paravacakā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya asibbeyya vā asibbāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhā ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyasmayo siyatthānasamayo hoti, maggo sassa saṃvato sampaṭipayo aññatra samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhā ekanāvaṃ aviroheyya udakagāminī vā adhogāminī vā aññatra tiriyantaraṇāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhuniyā paṭiccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pabbajitasullambhā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekaḷaho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Gilānena bhikkhunā eko avasathapiṇḍo pūritabbo, tato te uttariṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyasmayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakānasamayo ayaṃ tattha samayo, na addhānagamanasamayo na vābhirohanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyasmayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūvehi vā pacchimehi vā vyatthuṃ pavareyyā, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittiṭṭhapūrā paṭiggahetabbā, tato te uttariṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ. Dvittiṭṭhapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu phuṭā pavarito nātirītaṃ khaddanī vā bhojanī vā khāde vā bhuñje vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ aphuṭāviṃ pavaritaṃ nātirītena khaddanīyena vā bhojanīyena vā vyatthuṃ pavareyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti jānaṃ āsādanapekkho phuṭesmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khaddanī vā bhojanī vā khāde vā bhuñje vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khaddanīṃ vā bhojanīṃ vā khāde vā bhuñje vā, pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni nisīdeyyathīdaṃ: sabbi navanītaṃ tailaṃ puthu bhāṇitaṃ maso magghaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakaṇṭakoṇā, pācittiyaṃ. Bhojanādavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acchedakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā saddhā khaddanī vā bhojanī vā dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: ehāvuso gāmaṃ vaṇigāmaṃ vā piṇḍāya pavesamāti, tassa adhāpatvā vā adhārapetvā vā uyyojeyya, gacchāvuso na me tayā saddhiṃ tathā vā nisajjaṃ phāsu hoti, ekaggassa me tathā vā nisajjaṃ phāsu hotīti. Ekaddeva paccayaṃ karitvā aññāyaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupaccayaṃ nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ ekaḷaho paṭicchanne āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekaḷaho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito supatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpajjha paripattavā pajjhapattavā kulesu cāritaṃ āpajjeyya, aññatra samayāpātitaṃ, tatthāyaṃ samayo cīvaradhāraṇasamayo, cīvarakāṇasamayo, aññatra samayo. Gilānena bhikkhunā cātumāsapaccayaṃ pavāraṇā sārīripāññataraṃ punappavāraṇāya aññatarañca pavāraṇāya, tato uttariṃ sārīripātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu yataṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpasya āpajjayaṃ, seyya ca sā bhikkhu ukkhotitvā pañca senaṃ gamanāya dvilāṭṭhā sārīrataṃ, tena bhikkhunā senāyeva sītabbyaṃ, tato sa te uttariṃ upaseyyāpātiriyaṃ dvilāṭṭhasārīratañce bhikkhu senāyeva samāno yodhikaṃ vā balāhakaṃ vā senābyūhaṃ mānīkadassanaṃ vā gaccheyyāpātiriyaṃ. Acchedakavaggo pañcamo. Surāmerayapānepātiriyaṃ. Aṅgulipatto udake pātiriyaṃ, udake saddhamme pātiriyaṃ, anasariye pātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyyāpātiriyaṃ, yo pana bhikkhu agilāno visīvalāpekho jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpasāpātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu orena samāsaṃ nahāyeyya aññatra samayāpātiriyaṃ, tatthāyaṃ samayo yathomāso seso gimhānā divassāna sappāṇo aseyyacete. Ādadeyyamāsa uddānasamayo pariyānasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātaputtisamayo yaṃnarasamayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaradhāraṇāpetena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā kaṭatthaṃ kāḷasāmaṃ, anādaye ca bhikkhu tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paripuñceyyāpātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappetvā pattudānakaṃ paripuñceyyāpātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ nisīdavā sūcigharaṃ kāyapañjaraṃ vā patiṭṭhāpetvā paṇidhāpeyya antamaso āsabhaṇṭhikūpaccayaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca petaṃ jīvitā voropeyāpātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paripuñceyyāpātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ niyatādhikaraṇaṃ punakammāya ukkukkeyyāpātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ appatītiṃ paṭicchādeyyāpātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavissatīti vassaṃ puggalaṃ abhisambādeyya, so ca puggalo anasambudho, te ca bhikkhū gārayhā itthaṃ tasmiṃ pātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasathena satthiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi pātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena satthiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi pātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ jānāmi, yathā ca me antarā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ ācayyatīti. So bhikkhu evaṃ savacanīyo: Asmā evaṃ vacāma bhagavatā āpajjikkena, hi sādhu bhagavato pakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāti. Evañca pana so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu yāvatatiyaṃ samanupāditabbo. Tassa paṭisekhāya yāvatatiyañce samanupādiyamāno taṃ paṭisajjeyya, iccetaṃ saraṃ, no ce paṭisajjeyya, pātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akatammena taṃ diṭṭhiṃ appatītiṃ saṭṭhena satthiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sāvāseyyaṃ kappeyya, pātiriyaṃ. Samaṇuddesopi ca evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā ca me antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ ācayyatīti. So samaṇuddeso bhikkhu evaṃ savacanīyo: Mā āvuso samaṇuddesa evaṃ vacāma bhagavatā āpajjikkena, hi sādhu bhagavato pakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso samaṇuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāti. Evañca pana so bhikkhu vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samaṇuddeso evaṃ savacanīyo: Ajjatagge te āvuso samaṇuddesa, na ceva so bhagavā satthā apadisitabbo. Yampi caññe samaṇuddesā labhanti bhikkhūhi satthiṃ dvilāṭṭhasārīrataṃ sahaseyyaṃ, sāpi ce nāticarāpire vināsāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samaṇuddesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā sāvāseyyaṃ kappeyya, pātiriyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi saddhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva naññaṃ bhikkhuṃ paññataṃ vinayadharaṃ paripucchissāmīti, pātiriyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā āyātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripaññitabbaṃ ayaṃ daṇḍo sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Kimmani me bhikkhusaṅghaṃ sikkhāpadehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilesāya saṃvattitaṃ sikkhāpadamhevaṃ daṇḍake, pātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu navadhammassaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idhāneva kho ahaṃ ājānāmi, ayampi kila dhammo suttāgato sutapariyāpanno navadhammassaṃ uddesaṃ ācikkhatassīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbaṃ iminā bhikkhunā dvivītikāraṃ pātimokkhe uddissamāne ko pana vādo upayoti. Na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi, yañca tassa āpattiṃ āpanno, tañca yathādhammo kāretabbo, uttariñca saṃvahoropetabboti. Tathāseyyathā so ārabbha tathāte ruddhaṃ. Yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ atiṭṭhikā vā manasikarosīti, etaṃ tasmiṃ modake, pātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuyā kupito anattamano pahāraṃ dareyya, pātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuyā kupito anattamano talassikaṃ uggireyya, pātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅgahati sesena anuddhaṃseyya, pātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuyā sañcicca kukkuttaṃ upadaheyya, itissa muhuttampi pabhāsū bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā aññaṃ, pātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ pāragakānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ āpasuttiṃ tiṭṭheyya, yaṃ me paṭisandhi taṃ sossāmītīti, etadeva paccayaṃ karitvā aññaṃ, pātiriyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ dhammaṃ chandaṃ datvā pacchāya dhammāpaccayaṃ Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinipatiya satthāya vacanamāya chandaṃ datvā uṭṭhāya āsanāpakkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samagge saṅghena cīvaraṃ datvā paccanīyatthaṃ āpajjeyya, yathā santuṭṭhaṃ bhikkhusaṅghikaṃ lābhaṃ pariṇamenti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu arañño khattiyassa mubbhāsitassa nikkhantārake niddhakatatarake pubbe apurisaṃ vidito indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra ajjhānamā vā ajjhāla vā satthā vā gandheyya vā gandhabbeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhu ratanasammataṃ vā ajjhāname vā ajjhāla vā satthe vā gandhabbetabbā vā gandhabbetabbā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāre gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā kiriyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu atthantarāyamayaṃ vā atthantārāyamayaṃ vā nissaraṇayaṃ vā sucīkaraṃ kārāpeyya bhesarakāraṃ, pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā vīthaṃ vā kārayamāne aṭṭhahāṅgulipālakaṃ kāretabbaṃ, sugataṃ kareyya aññatra hetariyā attaniyataṃ atikkāyamato chetarakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā vīthaṃ vā tūlalatthaṃ kārāpeyya uddhātarakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ, tatridaṃ pamāṇaṃ, diyaso dve viratiyā sugatā viratiyā ciyaṃ yatthaṃ nāssa viratī, taṃ atikkāyamato chetarakaṃ, pācittiyaṃ. Kaṇḍuparicchādiṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ, cikhaso catasso viratiyā sugatā viratiyā dve viratī, taṃ atikkāyamato chetarakaṃ, pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ, sikhaso cha viratiyā sugatā viratiyā tiriyaṃ atthāteyya, taṃ atikkāyamato chetarakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chetarakaṃ, pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ, sikhaso nava viratiyā sugatā viratiyā tiriyaṃ cha viratiyā, idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho samanto dvenavuti pācittiyaṃ. Attamantattha samante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāsi samanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ sāreyāmi. Ime kho puriso samanto cattāro pācittiyā sāreyya dhammūpadesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā aññatra gharaṃ paviṭṭhāya, tato khādanī vā bhojanī vā sahatthā paṭiggahetvā khādanī vā bhojanī vā parisetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhā so dhammāpajjiṃ āsappāya pācittiyaṃ sāreyyānamāsemmāmeti. Bhikkhūparaṇdeva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra cēso bhikkhunī vosāsamānarūpacittā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī avasaritabbā. Abbhāsakatā vā bhikkhunī yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno nappaṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ abbhāsarituṃ, abbhāsakatā vā bhikkhunī yāva bhikkhū bhuñjantīti paṭisethetabbaṃ, tehi bhikkhūhi gārayhā so dhammaṃ āpajjiṃ āsappāya pācittiyaṃ sāreyyānamāsemmāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kule pubbe animantito agilāno khādanī vā bhojanī vā sahatthā paṭiggahetvā khādanī vā bhojanī vā parisetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhā so dhammaṃ āpajjiṃ āsappāya pācittiyaṃ sāreyyānamāsemmāti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsakasammatāni sampaṭipayyāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto pubbe apurisaṃ vidito taṃ khādanī vā bhojanī vā satthārāme sahatthā paṭiggahetvā agilāno khādanī vā bhojanī vā parisetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhā so dhammaṃ āpajjiṃ āsappāya pācittiyaṃ sāreyyānamāsemmāti. Uddiṭṭhā kho samanto cattāro pācittiyaṃ sāreyyā. Attamantattha samante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāsi samanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho puriso samanto sekhiyā dhammūpadesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmi dīghakāyā, parimaṇḍalaṃ parūpessāmi dīghakāyā, sampaṭicchāno antaraghare gamissāmi dīghakāyā, sampaṭicchāno antaraghare nisīdissāmi dīghakāyā, susaṃvato antaraghare gamissāmi dīghakāyā, susaṃvato antaraghare nisīdissāmi dīghakāyā. Ukkhitacakkhū antaraghare gamissāmi dīghakāyā, ukkhitacakkhū antaraghare nisīdissāmi dīghakāyā, naukkhitikāya antaraghare gamissāmi dīghakāyā, naukkhitikāya antaraghare nisīdissāmi dīghakāyā, naucchakkikāya antaraghare gamissāmi dīghakāyā, naucchakkikāya antaraghare nisīdissāmi dīghakāyā, apassato antaraghare gamissāmi dīghakāyā, apassato antaraghare nisīdissāmi dīghakāyā, nakāyapaccakā antaraghare gamissāmi dīghakāyā, nakāyapaccakā antaraghare nisīdissāmi dīghakāyā, nabāhupaccarakā antaraghare gamissāmi dīghakāyā, nabāhupaccarakā antaraghare nisīdissāmi dīghakāyā, nasīsapaccarakā antaraghare gamissāmi dīghakāyā, nasīsapaccarakā antaraghare nisīdissāmi dīghakāyā, nakhābhāgato antaraghare gamissāmi dīghakāyā, nakhābhāgato antaraghare nisīdissāmi dīghakāyā, naoguṇṭhito antaraghare gamissāmi dīghakāyā, naoguṇṭhito antaraghare nisīdissāmi dīghakāyā, naukkuṭikāya antaraghare gamissāmi dīghakāyā, napallattikāya antaraghare nisīdissāmi dīghakāyā, sabbīsattisārūpā sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmi dīghakāyā, pāṭasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmi dīghakāyā, sabbasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmi dīghakāyā, sabbaññutaññakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmi dīghakāyā, sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ pūressāmi dīghakāyā, Paṭisañce piṇḍapātaṃ purisam dīghakāniyaṃ sabbadānaṃ piṇḍapātaṃ purisam dīghakāniyaṃ sabbasūpakaṃ piṇḍapātaṃ purisam dīghakāniyaṃ nāsūpato omadditvā piṇḍapātaṃ purisam dīghakāniyaṃ nāsūpaṃ vā byañjanaṃ odanena pacchādessāmi bhayūkamyataṃ pāṭāleti dīghakāniyaṃ nāsūpaṃ vā byañjanaṃ odanena vā agilāno attano atthāya viyyāpetvā bhuñjissāmīti dīghakāniyaṃ na ujjhānasañci paresaṃ pattaṃ olokessāmīti dīghakāniyaṃ na atimahantaṃ kavaḷaṃ karissāmīti dīghakāniyaṃ parimaṇḍalaṃ orūpaṃ karissāmīti dīghakāniyaṃ na anāhaṭe kavaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti dīghakāniyaṃ na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti dīghakāniyaṃ na saṃvarena mukhena byāharissāmīti dīghakāniyaṃ na piṇḍukkhepakaṃ purissāmīti dīghakāniyaṃ na kavaḷāvacchedakaṃ purissāmīti dīghakāniyaṃ na avagaṇḍakārakaṃ purissāmīti dīghakāniyaṃ na hatthaniddhunakaṃ purissāmīti dīghakāniyaṃ na sasiddhāvakārakaṃ purissāmīti dīghakāniyaṃ na jivhānicchārakaṃ purissāmīti dīghakāniyaṃ na capucapukārakaṃ purissāmīti dīghakāniyaṃ na surusurukārakaṃ purissāmīti dīghakāniyaṃ na hattaniddhunakaṃ purissāmīti dīghakāniyaṃ na pattanidhānakaṃ purissāmīti dīghakāniyaṃ na uttariṇāharaṃ purissāmīti dīghakāniyaṃ na sāmisena hatthena pāṇiyatthārakaṃ paṭiggahessāmīti dīghakāniyaṃ na sasiddhakaṃ patto vā na aggaḷe chādessāmīti dīghakāniyaṃ. Sabbatiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattapāṇissa agilānassa tamaddaressāmīti dīghakāniyaṃ na dantapāṇissa agilānassa tamaddaressāmīti dīghakāniyaṃ na sasapāṇissa agilānassa tamaddaressāmīti dīghakāniyaṃ na avasapāṇissa agilānassa tamaddaressāmīti dīghakāniyaṃ na pāturakkhaṇassa agilānassa tamaddaressāmīti dīghakāniyaṃ na upāhanārūḷhassa agilānassa tamaddaressāmīti dīghakāniyaṃ na yānagatassa agilānassa tamaddaressāmīti dīghakāniyaṃ na sayanagatassa agilānassa tamaddaressāmīti dīghakāniyaṃ na palleṭṭhikāya nisinnassa agilānassa tamaddaressāmīti dīghakāniyaṃ na vitādisinnassa agilānassa tamaddaressāmīti dīghakāniyaṃ na oguṇṭhasirassa agilānassa tamaddaressāmīti dīghakāniyaṃ na chamāya nisitvā āsane nisinnassa agilānassa tamaddaressāmīti dīghakāniyaṃ na nīce āsane nisitvā ucce āsane nisinnassa agilānassa tamaddaressāmīti dīghakāniyaṃ na ṭhitā nisinnassa agilānassa tamaddaressāmīti dīghakāniyaṃ na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa tamaddaressāmīti dīghakāniyaṃ na uppathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa tamaddaressāmīti dīghakāniyaṃ. Soḷasadhammadesanā paṭisaṃyuttā. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na harite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyā. Udakattayo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho samanto sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sattā adhikaraṇasamathā dhammūpadesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samādāya vūpasamāya sammukho vinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ yebhuyyasikā tasā pāpiyyasikā tiṇavatthārakoti. Uddiṭṭhā kho samanto sattā adhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Uddiṭṭhaṃ kho samanto nidānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Uddiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā. Uddiṭṭhā dve niyatā dhammā. Uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Uddiṭṭhā sekhiyā dhammā. Uddiṭṭhā sattā adhikaraṇasamathā dhammā. Iccakantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ